To you Sí, muy buenos días a todos los hermanos, hermanas. Sean todos bienvenidos al culto dominical de la Misión Buenas Nuevas. También a los amigos que nos siguen a través de Facebook, también YouTube. Queremos mandarle un saludo cordial. Gracias por participar de este culto dominical. En esta mañana, mientras van llegando los hermanos, mientras los hermanos se van acomodando, vamos a empezar cantando unas alabanzas. Vamos a buscar el himno número 169, Yo escuché, ¿sí? Del nuevo himnario, vamos a cantar esta alabanza número 169, Yo escuché. Sí, cantemos otra alabanza, el himno número 142, Sin Cristo. Busquemos el himno número 142, Sin Cristo. hermanos, ¿cómo están en esta mañana? ¿Están bien? ¿Todos bien? Sí, la gracia de Dios, ¿no? Y yo me preguntaba mucho, ¿no? ¿Por qué los hermanos vienen a la iglesia? Así me preguntaba. Y muchos llegan, ¿verdad? Llegan, pero ¿por qué vienen así? Porque aquí no les damos nada, ¿verdad? No damos dinero, no damos algo para que se lleven, no damos nada material, ¿sí o no? Pero los hermanos milagrosamente llegan, ¿no? Llegan a la iglesia. Y yo podía pensar mucho, ¿no? Realmente el Dios que vive dentro de cada uno de nosotros, busca, ¿no? Tiene la necesidad de poder escuchar la palabra de Dios, ¿sí? Humanamente nadie quiere, ¿verdad? Todos quieren trabajar, ganar dinero y descansar, ¿no? Por lo menos domingo, ¿verdad? Descansar, lavar su ropa y todo eso, ¿no? Ordenar la casa. Pero milagrosamente, desde el fondo del corazón nace, ¿no? Esa necesidad. ¿Qué quiere decir eso? ¿Qué significa? Dios está vivo dentro de cada uno de nosotros. Amén. Amén. Sí. Por eso debe pensar mucho. ¿Por qué yo estoy acá? Dios, ¿no? Dios que vive dentro de mí, busca esa necesidad de poder escuchar la palabra de Dios. ¿Amén o no amén? Amén. Vamos a buscar otra alabanza. Busquemos el himno número 135, Porque Él vive. Vamos a buscar el himno número 135, Porque Él vive. Dios nos envió a su Hijo Cristo, Él es salud, paz y perdón. Vivió y murió por mi pecado, vacía está la tumba porque Él triunfó. Porque Él vive, triunfaré mañana. Porque Él vive, ya no hay temor. Porque yo sé que el futuro es suyo, la vida vale más y más solo por Él. Grato es tener a un tierno niño, tocar su piel, gozo nos da, pero es mejor la dulce calma que Cristo el Rey nos puede dar, pues vivo está. Porque Él vive, triunfaré mañana. Porque Él vive, ya no hay temor. Porque yo sé que el futuro es suyo, la vida vale más y más solo por Él. Yo sé que un día el río cruzaré, con el dolor batallaré. Y al ver la vida triunfar invicta, veré gloriosas luces y veré al Rey. Porque Él vive, triunfaré mañana. Aquí hay un párrafo que dice: "La vida vale más y más solo por Él". No sé si ustedes recuerdan, hace el culto del miércoles, pastor nos compartía, o era el domingo, y Dios, nosotros somos como un vaso de barro, pero dentro de nosotros hay un tesoro. Amén. Hay un tesoro que vale mucho más, ¿sí? A través de ese tesoro nuestra vida puede valer mucho más. Así como dice este párrafo, la vida vale más y más solo, ¿solo por quién? Por Él. Amén. Por Él vale nuestra vida mucho más, ¿sí? Vamos a continuar alabando al Señor. Busquemos el himno número 12. Gracias al Santo Calvario. Vamos a buscar el himno número 12. Gracias al Santo Calvario. Jesús murió para darnos la redención. Sigo la guía del Señor, confiando en el Calvario. Jesús me guía sin cesar, sea de día o noche, un amigo sincero es, gracias al Santo Calvario. Después de recibir perdón, me guía su Espíritu. Un nuevo gozo me cubrió, gracias al Santo Calvario. Jesús me guía sin cesar, sea de día o noche, un amigo sincero es, gracias al Santo Calvario. Todo temor se ha ido ya, gozo la paz del Salvador. Al reino de mi Padre Dios puedo ir por el Calvario. Jesús me guía sin cesar, sea de día o noche, un amigo sincero es, gracias al Santo Calvario. Cantemos una alabanza más. Busquemos el himno número 14, Vendrá por mí. Vamos a cantar la alabanza número 14, Vendrá por mí. Mi Jesucristo vino al mundo, vergüenza y dolores él padeció. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Me dio la salvación, me dio la salvación. Qué grande es la gracia del Señor. Mi Jesucristo murió en la cruz y pagó por todos mis pecados. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí, para morir por mí, para morir por mí. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí. Jesucristo su Espíritu dio para salvar mi alma perdida. Qué misericordioso es el Señor, llama sin cesar, me llama sin cesar, me llama sin cesar. Qué lo veré descender del cielo, pues él vendrá por mí. Vendrá por mí, por mí, vendrá por mí, por mí, y lo veré descender del cielo, pues él vendrá por mí. Cantemos otra alabanza. Busquemos el himno número 23, Dulces melodías cantaré. Vamos a buscar el himno número 23, Dulces melodías cantaré. Dulces melodías cantaré y alabanzas al Señor. No temas, contigo estará el Señor con su amor. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Mi corazón tenía dolor por culpa de mi maldad, pero por el amor de la cruz, esperanza tengo yo. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Vivo por la gracia en Jesús, cubre mi vida de paz. Siempre veo el rostro del Señor, alabo su santo amor. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Sí, cantemos una última alabanza. Busquemos el himno número 3, Adoro al Rey. Vamos a buscar la alabanza número 3, Adoro al Rey. Adoro al Rey que dejó por mí trono celestial y murió en la cruz. Le alabo por su increíble amor, con su sangre limpió todos mis pecados. Adoro al Rey, Señor de poder, al gran Creador de cielo y tierra. Siempre me dirige en mi caminar, en todo momento acudo al Señor. Adoro al Rey de infinito amor, toda creación alaba al Señor. Brillan estrellas y cantan las aves para alabar el poder del Creador. Mi corazón es polvo de tierra, más engañoso que todas las cosas. Vivía perdido en condenación. Hasta aquí hemos alabado al Señor. Muchas gracias. Buenos días, hermanos. Por la gracia de Dios, hoy vamos a tener el culto dominical, escuchar la palabra de Dios a través de su siervo, pastor Andrés Lim. Y también vamos a, ¿no?, poder compartir nuestro corazón, hermanos. Y bueno, esta mañana voy a invitar, sí, al diácono Fortunato Yujra, quien va a orar por el culto. Adelante, diácono. Oremos, hermanos. Padre, te damos gracias, Señor, esta mañana por permitirnos llegar a su iglesia. Señor, denos ese corazón para escuchar su palabra a través del siervo. Este tiempo, Señor, los hermanos que aún no llegan, también, Señor, puedes traerlos, Señor, para que juntos podemos escuchar su palabra. También, Señor, escuchando su palabra esta mañana, cuán bueno es habitar juntos en armonía. Allí enviaré la bendición, dice el Señor. Ese es el corazón tuyo, Padre. Ayúdanos, Señor, a escuchar su evangelio, su palabra. También, Señor, esta mañana, Señor, usted nos puede abrir nuestro corazón para escuchar su palabra a través del siervo, Señor. Tener esa esperanza. Muchas veces, Señor, nuestro corazón siempre se desvía, se va. Pero, Señor, tu palabra permanezca, Señor, en nuestro corazón, Padre. Te agradezco, Señor, por la misericordia que usted tuvo por nosotros, que usted pagó todo. Usted dice que consumió todo, Señor. Es terminado y acabado. Señor, hoy día podemos escuchar con ese corazón, con ese descanso, con ese gozo, con esa alegría, Padre. Gracias, Señor, te agradezco por todo esto. Oramos en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, muchas gracias. Y de verdad, ¿no? Hoy domingo vamos a escuchar la palabra. También a los hermanos que están conectados a través de las redes sociales, poder, ¿no?, estar en una posición cómoda junto a su Biblia y escuchar la palabra. También a los hermanos que nos escuchan a través de la antena satelital Tupac Katari, ¿no? La Jerusalén Radio también, ¿no? Que ellos puedan hallar la gracia y escuchar la palabra. Y a todos los hermanos que nos están escuchando por los diferentes medios, también, ¿no? Saludarlos a distancia, un saludo a distancia, ¿sí? De parte de la iglesia. Y bueno, juntos esta mañana vamos a hallar la gracia, hermanos. Y entre los hermanos que desean testificar de manera libre, ¿no? Puede pasar, compartir su corazón, cómo Dios le está permitiendo avanzar en este camino del Evangelio. ¿Quién entre los hermanos desea pasar a testificar? No hay testimonio, hermanos, esta mañana. Sí, adelante, seminarista. Sí, buenos días. Muy buenos días. Y quería testificar un poco, ¿no? Yo estos días, ¿no? Podía ver, ¿no? Cómo Dios trabaja, ¿no? Y yo fui, ¿no? Últimamente, ¿no? el día viernes, ¿no? Al recinto de Calahuma, ¿no? De régimen penitenciario, ¿no? Y a mí me daba mucho, mucho peso, ¿no? Yo, ¿cómo puedo hablar así la primera vez que voy, ¿no? Y yo, ¿qué voy a decir? ¿Qué les puedo decir así? Yo anteriormente fui al centro penitenciario juvenil, ¿no? De Sucre. Y ahí todos los jóvenes así, ¿no? Como no quieren escuchar, ¿no? Nada de religión así. Pelean entre ellos así, no quieren, no, hacen ruido, ¿no? Difícil, ¿no? Y yo decía, ¿cómo puedo llegar a su corazón así? Ah, entonces yo les decía a los jóvenes así, ¿ustedes a qué hora se levantan así? Ah, nos levantamos 6 de la mañana, así. Yo me levanto 5 de la mañana, así. ¿Y qué más hacen así? Ah, nos hacen hacer ejercicio, así. Yo también hago ejercicio en la cancha, así. Haga frío o no haga frío, así. ¿Qué más hacen así? Ah, nosotros también tenemos horario, ¿no? Para limpieza, así. Ah, yo también tengo horario para limpieza, también tengo horario para bañarme, ¿no? Entonces, podemos comparar, ¿no? Yo no soy preso así, pero tenemos algo similar, ¿no? Pero yo estoy en entrenamiento, yo les decía, ¿no? Yo estoy en entrenamiento así. Y yo les podía compartir, ¿no? Y cómo Dios nos da la sabiduría, ¿no? Para poder llegar, ¿no? A las personas, ¿no? Igualmente que a Pastor Usopar, ¿no? Cada momento Dios le da la sabiduría, ¿no? Para llegar a todo tipo de gente, ¿no? Hasta los presidentes, ¿no? Yo el día viernes, ¿no? Podía compartir con los presos, ¿no? Y de los 39 que habían ahí, solo 10 habían entendido la salvación, ¿no? Y solamente 10, les decía, ¿no? De todos los que están aquí, solamente 10, así. Y entonces les compartí, ¿no? Y al final, ¿no? Después de compartirles, ¿no? Me quedé afónico, ¿no? Ya no tenía voz, ¿no? Para decirles así. Dios los ama así, Dios los quiere así. Y les dio una manera así, para que estén junto a ellos así. Entonces yo les decía, ¿no? Ya no vivan ustedes así, ya murieron así. Todo lo que recuerdan de ustedes ya murió así. Ya no se acuerden de, ahora solo Cristo vive en ustedes así. Entonces yo podía ver así, ¿quiénes son salvos ahora? Así. Todos podían levantar la mano, ¿no? Seguros así. Ah, ¿quién? Yo soy salvo así. Entonces podía ver, ¿no? Cómo Dios trabaja, ¿no? Aún nosotros, ¿no? No sabemos así a expresarnos, hablar así. No sabemos qué vamos a decir. Dios va a hablar a través de nosotros, ¿no? Para que ellos reciban, ¿no? La salvación, así. Y realmente estoy muy agradecido, ¿no? Aquí en la iglesia solo podemos ver eso, ¿no? Cuán grandes cosas Dios hace, ¿no? Con cada uno de nosotros, ¿no? No es necesario, ¿no? Ser seminarista, ser pastor, así. Cada uno tiene, ¿no? Jesucristo en su corazón. Jesucristo va a hablar así. Entonces estoy muy agradecido, ¿no? Este tiempo, ¿no? Como Dios trabaja, ¿no? Grandemente, ¿no? Eso quería compartir. Gracias. Sí, muchas gracias. Adelante, hermana. Buenos días, hermanos. Yo también quería compartir, ¿no? Un poco acerca cómo Dios también quiere trabajar con mi vida. Agradecida realmente con Él, porque yo realmente solamente suavemente recibí la salvación quizás en aquel tiempo, pero desde el 2020 podía ver realmente cómo, de dónde Dios me ha rescatado. Y había un, como decir, ¿no? De que Él sí murió por mí, yo tenía que haber muerto, así como teoría, pero no sabía, desde el momento que Él fue perseguido, qué cosas padeció, porque Él realmente tuvo que padecer muchas dificultades. Fue azotado, escupido, arrastrado, puesto la corona. Realmente tantas cosas había pasado por mí. Yo ni siquiera uno podía soportar, pero Él así hizo por mi vida, por darme la paz. y la vida en este mundo para poder anunciar su evangelio. Yo soy muy, como, tengo ganas de anunciar, de poder compartir, pero como que cuando quiero hablar se me cierra todo, se me olvida. Pero yo agradezco estos seminarios que ha habido, digamos, por zona, ¿no? Entonces, a través de eso también podía recibir, ¿no?, la guía de que todos los que tienen sus invitados ahora reciban en su casa. Ustedes sean expositores de sus invitados, así. Yo tenía tanto peso, hasta el día miércoles, jueves, no podía asimilar, no podía digerir de que yo podía abrir la Biblia ante mis invitados. Pero negándome podía avanzar en este compromiso con Dios, porque yo tengo, sí, amistades, pero así de esa manera pude invitar con algún motivo, digamos. Mira, yo quisiera que me visites, que voy a hacer una cena, quiero compartir con ustedes, quiero que, si alguna vez antes compartimos, pero yo quisiera ahora de otra manera que me visiten. Obviamente no es amplio mi lugar, pero quiero compartir con ustedes un pequeño plato, así una cena, así. De esa manera, como con un anzuelo, pude invitar a mis amistades también, ¿no? No vinieron todas, pero estuvimos entre cinco, ¿no? Yo realmente estoy muy agradecida. En ese tiempo no podía, ¿cómo? Empecé solamente con una plática de comentarios y así, y ya llegamos a la palabra de Dios. Pero antes quiero compartir ahora es San Lucas 10:30. Libro de San Lucas 10:30, voy a leer, dice: Respondiendo Jesús dijo: Un hombre descendía de Jerusalén a Jericó y cayó en manos de ladrones, cuales le despojaron e hiriéndole se fueron, dejándole medio muerto. Realmente yo con una carne viva no podía invitar a mis amistades, no podía compartir la palabra de Dios. Solo estando medio muerto podía aceptar la palabra y la guía para compartir con esas personas. Para mí, según mi manera, ellos son muy católicas. Según mi manera, ellas tienen mucho costumbre y tienen su manera de expresarse vulgarmente. Yo las conozco de muchos años, pero para mí era algo imposible. Pero compartiendo podía ver de que Dios trabajaba exactamente con su promesa. Y ya no eran esas personas a medida que iba compartiendo. Cuando tocamos el último espacio, cuando era el perdón de pecados, y ellos quedaban con una duda, ¿no? De que cómo, si yo cometo pecado a cada día, ¿en qué queda eso así, no? Pero podía ver también que por la fe ellos podían escuchar el evangelio. No exactamente, pero quedaron con una pequeña duda, ¿no? Y yo ya les había anticipado también para que posteriormente podamos compartir nuevamente, inclusive más personas así. Y ellos se fueron muy contentos. No solamente eso, una de ellas, la que menos pensaba, ella dijo, ¿no? Angie, yo quiero que la próxima vez sea en mi casa la reunión. Quiero escuchar, porque mi esposo se molesta que yo vengo aquí, piensa que estoy saliendo a otro lugar indebido, así más o menos, ¿no? Entonces, quiero que sea en mi casa. Yo voy a hacer un espacio y ahí quisiera que compartamos. Así yo me quedé maravillada realmente, no porque yo quería hacerlo, porque yo, como les dije, no podía digerir hasta el día jueves. Pero el viernes me tocó levantarme temprano y pensar en qué voy a preparar para recibirlos. Así esto quería compartir sobre la gracia de Dios que estoy recibiendo en este tiempo. Gracias. Buenos días, hermanos, hermanas. Voy a compartir un versículo, Salmo 119, versículo 142. 119, 142. Voy a dar lectura. Tu justicia es justicia eterna y tu ley la verdad. Y este tiempo, ¿no? Por la guía de la iglesia, estaba muy, muy feliz, ¿no? Porque, y Dios me permitió compartir como cinco iglesias. Yo también no pensaba, ¿no? Pero por la guía de la iglesia, por la guía del pastor, ¿no? Y podía compartir en las iglesias este tiempo, porque los guías hicieron, ¿no? Como la célula en una iglesia. Y por esa razón, ¿no? Yo salí a testificar a ustedes, ¿no? Cómo Dios y trabajó en ese tiempo, ¿no? A pesar que tenía mucho miedo, ¿no? Porque es otra iglesia, ¿no? Cuando yo comparte esto, ¿qué puede suceder, no? Porque generalmente la iglesia tiene una forma de enseñanza, ¿no? Como comete pecado, luego pide perdón, comete pecado, luego pide perdón, así, ¿no? Por eso en mi corazón tenía así como, y va a cerrarse o va a abrirse, ¿no? Ese es mi temor. Se cierra o se abre esa iglesia. Depende, ¿no? De cómo y Dios dirige. Y así, ¿no? Este tiempo, y primero fue un lugar, Viacha, ¿no? Viacha. Ahí también, ¿no? Como muchos hermanos, como de 60 hermanos o 70 hermanos, y también bautista, ¿no? Y luego este último, ayer, ¿no? Ayer terminé y habían como más de 100, ¿no? Miembros de esa iglesia. Y estaba compartiendo, ¿no? Como la ley del pecado y de la muerte y la ley del Espíritu de vida en Cristo Jesús. Entonces tenía mucho temor, pero gracias a Dios, y ellos recibieron muy bien, ¿no? Y al final parece que nunca hicieron, ¿no? Como reunión grupal, ¿no? Entonces nosotros así compartíamos también, ¿no? Ellos se abrían, ¿no? Y estaba compartiendo como varios pastores, como de siete pastores, ¿no? Invitados de otras, de la misma denominación, pero de otra zona, ¿no? Entonces ellos también me preguntaban, ¿no? Muchas cosas. Y por la gracia de Dios, aunque tenía mucho miedo, ¿qué me van a preguntar? ¿Cómo voy a responder, no? Pero gracias a Dios también Dios trabajó, ¿no? Con ellos. Y yo espero, ¿no? Dios en ese tiempo abrió mucho, mucho las iglesias, ¿no? Por eso, y estaba muy agradecido. Ayer, ¿no? Vine así con un corazón bien feliz, ¿no? Porque por mí no puedo hacer eso, sino por medio de la guía de la iglesia. También los hermanos recibiendo la guía, los guías de célula, entonces hicieron así, ¿no? Entonces, aunque ellos también al principio tenían mucho temor, ¿no? Y temblor, así, ¿cómo va a organizar muchos miembros, no? Pero así Dios nos ayudó, hermanos, ¿no? Espero que usted ore, ¿no? Por esas iglesias que se ha pasado y solicite de nuevo, ¿no? Y también vaya el pastor ya luego a compartir. Eso quería compartir, hermano. Muchas gracias. Gloria a Dios. Sí, muchas gracias. No hay mucho tiempo. Vamos a invitar, sí, al grupo Canto de Esperanza, quien nos va a interpretar dos canciones. Bendito eres, Tu decisión. Por favor, pueden ir pasando. También voy a pedir a todos los hermanos que estamos presentes poder ir apagando sus celulares, por favor, o ponerlos en modo vibración. Y también, ¿no?, evitar movernos durante la prédica, por favor, ¿sí? Es muy importante esto para no causar interrupciones durante el culto y también poder escuchar la palabra, hermanos, ¿sí? Y también a los hermanos que nos están escuchando a través de la antena satelital Tupac Katari o las redes sociales, igual, ¿no? Poder estar junto a su Biblia en una posición adecuada. Entonces, una vez más, vamos a recibir con fuertes aplausos al grupo Canto de Esperanza. Nos van a interpretar dos alabanzas, Bendito eres, Tu decisión. Muy buenos días, hermanos. Realmente es una gran alegría poder cantar al Señor. La anterior semana estuve muy delicado de salud. Intenté cantar, pero se apagó la voz. Seguimos un poco resfriados, pero ya Dios nos sanó. Por favor, voy a pedir oración por mi mamá. Está delicada de salud. Sí, por favor, pido sus oraciones. Muchas gracias. gozo. Bendito eres tú, Señor, mi Dios omnipotente, jamás nos dejarás, tu amor es incomparable, oh sí. Oh sí. Eres tú mi guiador, quien cuida mi existir. ¿A dónde iré si tú no estás en mí? Me libraste de la muerte y borraste mi pecado. Oh Señor, soy salvo por tu amor. Libre soy. Libre soy. Libre soy. Muchas gracias. En esta mañana también, realmente para nosotros es un privilegio, ¿no? Poder alabar a Dios y aún más, ¿no? Porque Dios también nos permite ver este nuevo día. Amén. Agradecemos a Dios siempre por cada día que Dios nos permite en este mundo también. Y pedirle a Dios siempre de que Él nos pueda permitir también el Evangelio cada día en nuestras vidas y aún también poder compartir. Amén. Sí, vamos a cantar otra alabanza que lleva por título Tu decisión. hermanos. Siempre pedir, ¿no? Oración más que todo por todos los hermanos que acá estamos alabando también con los instrumentos. Y más que todo, ¿no? Pedir oración también por el corazón de los dos más jóvenes también, ¿no? Del grupo y también por hermano Mijael, ¿no? Ellos aún también son jóvenes, muy jóvenes, que necesitan de la oración de todos ustedes, hermanos, ¿no? Muchas gracias. Vamos a cantar una vez más otra alabanza que lleva por título Llegamos ya. Sí, muchas gracias. Esta mañana, hermanos, vamos a escuchar la palabra de Dios a través de Pastor Andrés Lim. Sí, buenos días, hermanos, hermanas. Aski urukïpan jilanaka kullakanaka. Kunjamas jikxatasipkta, walikiti pasapxarakta. Yaqhipa jilanakaxa aka cantatan ariniya uka tuqiruxa, yaqhipanakaxa sarapxipï. Janipï jupanakaxa uñist'ayañ munapkarakitix. Wali qarjatjamakirakipï, yaqhipanakax jikxatasirakix, kullakanakas uka pachparakiw puripxäna. Uka pachparakiw muntha jilanakaxa, jumanakaxa uñt'apxasman aka Misión Buenas Nuevas ukanaka. Walja jilanakapï qhispiyatarakix, aka iglesia tuqirux jutapxaraki, aka Misión Buenas Nuevas uka tuqirux purinipxaraki, pero waljaniw jan uñt'apkarakiti. Walja maranakaw iglesiankapxi, pero janiw chiqpacha jupanakax uñt'apkarakiti. Walja, walja kunawsatixa chiqpacha chuymapa uñt'xi esposapana ukaxa, ukhapï jupax sustjasirakix, ukata sapxarakiw, pachpa utan jakapxaraki, pachpa manq' manq'apxarak ukhama. Aka qullan ajaytuq jakañan uka pachparakipï, walja maranak jakasina, ukhamaraki, ukata chiqpacha kunjamtaytu irnaqi uka, uñjasinxa, maynixa, uka pachparakipï kunaymana tantachäwinaka, ukapï mara jutirinxa nayaxa walja jilanaka, nax jutañapa muntxa, walja kullakanaka puriñapa uksa tuqiru. Jan yatisapï, jumanaka. Y aka gira Cantata Navideña ukaruxa taqpachani sarapxsna, jiwasanakaxa sarapxsna, ukhama. Ukhama sarañatakixa uka tuqiru, khaysa Estados Unidos markaru purt'añatakixa, kuns jumanakax lurapxasma? Kunjams jumanakax mantapxarakisma Estados Unidos markaru? Uka pachparakipï pasaporte, ukanakax munasirakixa. Kuna urunakasa apasiraki uka phunchhawinakaxa ukanaka. Ukham yatisina, ukata aka iglesiata mistxasin jumanakax, ukakpun lup'ipxarakisma. Ukata Tatitun munasiñap katuqasina. Kuntix awatirix parlki uk jumanakax imapxasma chuymanakaman. Jichhaxa Tatitun arunakapa thaqt'asipxam. San Mateo libro uka 4 jaljapa, 4 jaljata, 1 t'aqata nayraqataruw ullart'añäni. Mateo libro thaqt'asipxam, 4 jaljata, 1 t'aqata nayraqataruw ullart'añäni. Jikxataptati, Machaqa Testamentonkarakipï, ukhan uka parlaskaraki. Uka qhipatsti ajayu Jesusaruxa wasararu irpäna, ukana supayana yant'añapataki. Jesusasti ukapachaxa jan manq'ataw sarnaqäna, 40 urumpi 40 arumampi. Ukatsti manq'at awtjatayasinxa supayasti ukapachaxa jak'achasirakïnwa Jesusar yant'añataki, ukham sasa: Jumatixa Diosan yuqapasta ukhaxa aka qalanak t'ant'ar tukuyam sasa. Jesusasti juparuxa sarakïnwa: Diosan arunakapanxa qillqatawa, janiw jaqixa t'ant'a sapampiki jakkaniti, jan ukasti taqi kuntixa Diosaxa jisiski uka arunakapampiw jakarakini sasa. Supayasti ukxaruxa qullan Jerusalén markaruw irpäna, purisinsti templo patxaruwa irpsurakïna, sarakïnwa: Jupatixa Diosana yuqapas ukaxa pacha jaqumtam. Diosan arupansti siwa: Diosasti angelanakaparuw khitanina jumaru uñjañataki, amparapampisti katuqarakïtawa kayunakapampi jan ukaxa qalanakampi usuchjasiñapataki sasa. Jesusasti ukxaruxa sänwa: Jesusan arupaxa qillqatawa, janiw Tatitu Diosamaruxa yant'ätati sasa. Supayasti mayampi Jesusaruxa irpkatarakïna mä jach'a qullu patxaru, ukatsti uñacht'ayarakïnwa taqi markanaka kunjam sumäkantixa ukanaka, kunja jach'anakaruxa ukanswa, ukatsti sänwa: Taqi akanakaxa nayar chuymaxar jumatixa qhiqtasa nayar sasa. 11 t'aqakamaw ullart'araktan. Aka ist'asinxa aka yatiyäwinaka, aka awatirin yatiyäwinakapanxa Israel markankaskan ukaxa. Israel markanpi jupax jikxataskarakïnxa. Aka awatiri pastor uksupar jupaxa Israel tuqin jikxatasinxa. Janipi judíokänti jupax, jan ukasti aka arunak jupaxa apaskarakïna. Ukata jupana testimoniopa, ukata Jesusan samkäwipax kunansa. Ukata taqi jaqinaka ist'asina, ukhama Tatitun arunakapa ist'asina, uka tuqixa, jiwasax yattanxa, jiwasa uñt'asinxa, Israel markaxa jan katuqañ ist'añ munapkitixa, aka Tatitun arunakapa. Jupanakax janipi aka Biblianakxa, janiw jupanakax amnaqapkiti, jumanakaxa amnaqapti Machaqa Testamento, uka pachparaki Nayriri Testamento, jumanakan jutixa, pero jupanakanxa Antiguo Testamento jupanakaxa amnaqatapxa. Jesucristox kun luranixa, jupaxa crusan ch'akatataw jiwan sasina. Ukan q'al jiwasan juchanakas apasxan sasina. Ukan khititixa iyawski uka Jesucriston arunakaparuxa, jupaxa uka jaktanxarakin ukanakaruxa, ukat jupanakax katuqani wiñay jakaña sasina. Ukat maynix mantarakispa alaxpach markaru, ukpi yatiyarakix aka Machaqa Testamentokanxa. Jiwasaxa ch'amakan jaqirinaka, jiwasax gentiles sas ukham uñt'atarakitanpi. Uka pachparaki jiwasaxa kunayman jan walinak luraraktan. Jan walinaksa, ukatpi jiwasanakaxa, ukatpi jan walt'äwinakaxa puriniraki. Nayaxa akham jan walinak luraraktwa sasina. Ukhama jakasinxa, wali t'aqhisiñapi utjarakix aka uraqina. Kunawsatix maynixa suma Taytitun chuymap uñt'ki ukaxa, ukat nayaruxa churarakitu jupan munasiñapa, qhispiyañ churitu sasina. Ukhama, ukat nayax mantarakiristha aka alaxpach markaru. Ukatpi wali k'uchiki jiwasanakax jikxatasiñasax aka uraqin jakasina. Uka Israel markar apkasinxa, ukat jupanakaxa, janiw katuqapkit jupanakax. Janipi iyawsapkitix Jesucristorux. Jan ukasti, jupanakaxa mä k'ullu liq'irin yuqapäkaspas ukhamak uñjapxi. Jupanakaxa. Ukat aka awatirix sarapi uka Israel markar sarasinxa, kuns lurañ munix jupax. Ukana jupaxa Taytitun arunakapa parlañataki. Ukat nayaxa uka tuqina kasin. Mä uka tuqina aka Coro Gracia jach'a q'uchurinakan uka taypinx sarakitupi. Kuns na walpi nayar kunasa aka Coro Gracian jupan amtäwipaxa, jupanakaxa, Israel markan mä cantata navideña apañatakipi. Janipi Israel markanxa aka Jesusan yurip uñt'apkarakitix, ukat jupanakaxa, ukan aka Belén markana, ukata payrixa, aka Coro Gracian amtäwipax ukapi jupanakaxa sarañ munapxi Israel markaru, ukan uñacht'ayañataki Jesucriston yuriwipa. Inasa icha aka jupanakax ukhampi conciertonaka apasipkaraki. Uk pachparakiw Tatitun arunakapax qhanañchasiraki. Ukat aka awatirix jupaxa, kunjams nax arxayrista, jupanakax janiw katuqapkiti sasin. Kunjamra nayaxa, ukat jupax purisinx chiqakpi parlkatarakitayna. Aka Levítico tuqita, ukan kunjams maynix ofrenda churapxi ukhama. Ukat kunjamsa, kunjams Jesucristoxa mä ovejamapi jutäsina, ukan jiwasan juchanakas q'ipxarxasina. Ukanpi q'umachxarakstu taqpach jiwasan juchanakasat. Ukat jupaxa awatirix ukar purisina, Israel markanxa, y ukan jakir jaqinakaxa, kunaman yatichirinaka, wali aka judionakan jupanakax ist'asinxa, uk ist'asina, jupanakax ukana cólera, jupanakaxa chuymanakap uka pachparakipi ist'arapxarakitayna, aka arunak ist'asin. Wali k'uchiki jikxatasipxarakina. Janiw jupanakaxa uñjapkataynti, mä asiático jaqxa ukhama uñt'iri, aka judionakat juk'ampi uñt'iri utjkit sasina, ukat jupanakaxa wal muspharapxatayna, ukhama mä asiático jaqi parliri Taytun arunakapa. Ukay janich ukham ist'apta jumanakaxa, janich ist'apta. Ukay uka irnaqäwinakamak jumanakax amtapxarakta. Ukat jumanakaxa, ichaxa awatirixa purinxchixa, Corea tuqir sarxi, ichaxa campaña evangelística uka tuqirukpi sarxarakix. Uka lunes uruta jupaxa sararakina. Jupaxa 80 jila maranïxarakipï, ukata jupaxa, ukapachparaki Israel markan walja jilanakapï sararakitayna, uka tuq Israel markaru. Ukatxa sapa marapï uka tuqin apasxarakina. Ukat jumanakax sarañ munapxaraktati, kawk sarañ munapta. Estados Unidos markaxa, Estados Unidos markanpï jumanakaxa kuna yanakamsa aljantapxam, ukata aka cantata navideña ukaxa pasarakini, kunanakas munasixa, pasaporte, visa kunakapï munasiraki. Corea markapï julio phaxsinx luraskaraki. Ukatxa Israel markarux ukapachparakipï. Mara jutirinxa, marzo phaxsin Atlanta markanrakipï apasarakini. Febrero phaxsinsti, Colombia, Argentina, uka tuqinakanpï apasarakirakini. Janichka jumanakaxa Bolivia markan jikxatsipkätati. Kuns jumanakax uka tuqi, uka markanakar purt'añatakix munapta. Jumanakax jan jumaki. Ukata, kunaymana aka viajenakas utji, uksarak sasañataki, Tatitu taqi akanakatakix churasipkarakïtam. Ukatpï wali importantexa, ukatpï challwan uñjat'askaraktan, akan jasarakipï, Jesucristoxatxay parlt'ixa, jupaxa yant'atänaw sipï. Tatit, aka supayaw yant'äna siw, aka Jesucristoru. Kunatsa aka tuqin ukham mistpacha. Kunatsa ukhama qillqt'atäskpacha. Jesucristox Tatitun wawapachxa, jupaxa wali ch'amani ukhamaachxa. Ukat kunatsa akhana ukhama San Mateos uka tuqin mistpacha. Ukapachparakpï, jiwasan jakawisanxa, jutarakipï, jan walt'äwinak, yant'äwinakax purinaraki. Ukapachparaki, chacha warmis, ukham jan walt'äwinakas purinaraki. Waynanakarux ukapachparaki puriraki. Uka chacha warmirus ukham yant'äwinakax purini. Jumanakax qhispiyatasipkta suma. Ukatxa aka yant'äwix purinit janich purinki, purinipï. Ukata kunayman yant'äwinakaw purinisinxa, ukatpï yaqhipax facilaki jalaqtapxi. Ukata jan wali jakäwi jakapxaraki. Yaqhipaxa Jesucristjamapï atipjarakix. Uka tentación ukanakaxa. Jesucristoxa, nayaxa Tatitun wawapätwa sasin. Nayaru janiw ukhama qillqatakitxa. Jumanakax ukapachparakipï, Jesucristox yatchixa. Jumaxa munañanakam katuqaskta, jan wali amuyunak katuqaskta sasina. Ukat t'aqhisixaya, ukatpï maynixa, ukat maynix atipjañapax, kunjams jupaxa wali k'uchiki jakap jakarakispa. Mä uruxa awatirix sarakipï. Mä nayra tiempo utjäna, mä qamir jaqi. Jupaxa Mä yuqanirakïnapï uka qamir jaqix. Ukat ukan jakkasin, utapan jakkasinxa, kunaymana ukana sirvientenakapaw utjarakïna. Ukan jupaxa wali, jupax wawaskana, ukat jupaxa wali taqi kun uñjasapi jakarakixa. Ukata awkipax munarakïnapï, jupapachjam ukham jakañapataki. Ukat jupaxa sarakïna. Utapar apawach'asin jaya markarupi sarxarakitayna yatiqañ utar yatiqiri. Ukata awkipaxa ukhama, ukham jakasinxa, ukapach, jupapach, jupa sap yuqakirakïnapï. Ukat awkipaxa janir jiwkasinxa, walpï llakisirakïna. Janiw utankiti yuqaxax sasina. Uka tiempox utpachän celularaxa. Ukat jupaxa ukhama ratuki jawst'asina jutpach jutañ purispänpi. Nayra tiemporakipï ukax pasarakïna. Yuqapax ukapachparaki jan yatkänti, usutäpachat janich ukax. Janiw yuqax yatkiti, kunatix na usuntaxa. Walja manak pasan kut kut'axan, kut utar purinisasti, janiw khitis ukanqanit sasin. Q'al apsxani sasin. Ukatpï lurarakitayna mä testamento lurt'asina. Kunastix nax jiwxaxa, taqi kuna yanakax nayaxa apxarixa sasina. Ukata juparu churaraki, ukat jayankaski yuqaxaxa, kunastix yuqax kut'axan ukhaxa, yuqaxjamaxa, nayaxa. Jupax mayak mayarakïn sasina. Uka testamenton qillqt'ataskani taqi kuna sasina. Ukata awkipax janir jiwkasina kun luratinxa, mä testamentpi qillqt'arakitayna. Kuna yanakaxati utkixa, kuna uraqinakas utkixa, mä uka sirvientepa jiliri ukaruw churax sasina. Kunastix nayaxa, kunastix yuqaxax kut'anxani ukhaxa, ukhax jupaxa, yuqaxatakixa, taqi kun jaytxa sasina. Ukata, ukham jaytasinpi ukat awkipax jiwxatayna. Ukat uka jilirixa, wali k'uchikipi jikxatsirakïna. Taqi aka yanakapa utki ukaxa, jupaxa. Kunaymana yanaka utkäna ukanakxa. Taqi uka yanaka jaytxarakïna. Ukhamanxaya, ukata kunjamsa aka jiliri sirvientepaxa, wali sum jupaxa uñjarakitayna. Jupa, ukatpï walja maranaka, ukhama, ukat jupax, ukat jumaxa, nayaxa, janiw khitita sumax sapï sapxa, nayaxa, yuqaxa, nan awkixaxa, akan jaki sapï purirakïna. Ukham ist'asinxa, ukat jupaxa, ukat awkipa jiwxatayna. Ukatxa, sarakitaynapï. Janiw khitis uñt'añ purirkänti. Jumax jan wali jaqitaw sasina. Janiw kunams utjkiti sasina. Jichhaxa yaqha kasta dueñonakaw jakxasin. Nayaxa jupamp jakañ munti. Kunjams jupax jutatayna uka sirvientepaxa. Awkimax jiwxiw, kunastix awkimax jiwkixa, ukax nayaruw janiw jumax akankätati. Akanxa, aka taqikunaw akan qillqt'ataski sasin. Uk uñjatasaxa, ukanxa, uk uñjasinxa, ukatpï uka yuqapax jach'arakïna. Kunats jachpachäna uka yuqapax. Janiw kuns nayaru jaytkituti sasina. Aka mayordomoparuw jaytatan sasina. Awkixaxa, kunjamsa akhama lupachayt sasina. Kunatsa taqi yänakap utjipan ukat nayaru ukhama. Janiw awkixjamäkiti sasinpi jupax amuyarakitayna. Ukat uka yuqapaxa purinisinxa, ukat juparuxa wali kulerañapi purirakitayna. Pero awkipax ukankaskitnich, janipi ukankänti awkipax. Janipi jupaxa, janipi jupaxa uka cementerio purisina, apsusina jupaxa tuqkaspati mä jiwataru. Ukhampi llakt'at jikxatasirakïna. Ukata mä semanakipi ukana, ukan jumaxa, mä semanaki ukan jikxatasita manq'at wali suma, ukat sarxakitaw sasina. Aka utaxnankarakïnwa, aka kunaymana, taqpachaka esclavonakas nankarakïna, khitinkataynsa, aka khititix jupa anqa mistxasinxa, ukatpi awkipan amigopa ukarpi purt'arakitayna. Kunjams nayar ukham jaytitaspa sasina. Kunat, kunjams akhama churxpacha sasina. Kunaks juparu jaytitaynxa, mayakpi jaytarakitayna. Ukat amigopaxa, pachpa testamento uñjatasinxa, ukaxa, chiqpach awkimächxa, jumarux wal muntam sasin. Ukat yuqapax amuypacha. Jupax janiw uñtkituti sapï sarakïna. Awkimaw juman chiqpacha awkimax sasina. Janipi jupax amuykantix kuns jaytatayna uka. Ukat jupax amigopax sarakitayna, jutam sasina. Ist'am sasina. Jupaxa wali amuyt'arakitayna. Jumaxa yankaskayätapï. Ukat aka testamentoxan sipï. Taqpach aka yänakxa churxitat. Ukax, ukax kam kunaspa saspäna. Kunawstixa walja mä aka aljañanakamax utjix ukax. Jan dueño ukankix kuns lurixa. Janiraki utjkiti kuna camaranakas utjarakiti. Ukaxa wal. Inas aljanpan, pero kunastix juk'akpi churxarakix. Ukat kunapun paschaniw nax uñjkti sasinpi jupanakax sarakispa. Ukat jupax sarakina. Ukhampi lunthat surakispa. Ukat. Uka q'ala, uka yänakapa utjkän kunakaxa q'alpi chhaqtarakispän. Ukat kunata, janipi ukankänti ukat. Ukat awkipax sarakina. Akaka. Taqi kuna yänakaxa uñjan, ukat yuqaxar kunjams nax lurist sasina. Ukat jupaxa qillqarakitayna. Jumax jutam akhar. Nayax taqi yänakax kunjams jumaxa nayar. Jayanki nanxa, kunjams jumaxa nayar uñjista sasin. Nayax ukham churäma sasin. Ukham uñjtasinxa, wali k'uchkipi jupax jikxatsirakïna. Ukatxa, ukata jupaxa, wali jupas dueñokaspa ukhama uñjaskarakïna. Taqi kuna yänaksa wali askpi uñjarakïna. Kunastix jupa kutt'xanxa, kunastix kutt'xan ukhakamakipi jupaxa. Janiw khitisa, janiw khitisa lunthatkaspat sasin. Ukata, Walja, waljarupi taqi kuna yanakapsa tukuyxarakïna. Kunastix purinkän yuqapaxa, kuns mayispax. Mä cosakpi jaytarakïna. Uka awkimax wal jumarux muntam sasina. Ukat jumarupi churañ muntam taqpach aka yanaka. Jan kuna may chhaqayasina. Jumaxa mä cosak mayirakïta sasina. Jumatakixa mä yakiw jumataki wakicht'atäni, ukak mayïta sapï saraktayna. Ukata walja uka yanakap utjkän kunak, jupaxa kunaksa mayispaxa. Kunaksa jumanakax mayiñ munaptax. Kunaks mayipxasma, kuns mayipxasma jumanakax. Aka qhipaxankirinakax nipi sum uñt'karakiti qhipaxan, nipi kuns amuykarakit uka qhipaxanxa. Uka celularakpi uñasipkarakixa. Kuns uka yuqapax mayispax. Kuns jumanakax mayipxarakismaxa. Kuns mayipxasmaxa. Janiti kuns mayipkasma. Kuns jumanakaxa, jumanakaxa amuyt'apxasmati. Ukatpi yuqapax takina. Kuns nayaxa chhax munaxa sasina. Kuns juma mayak jumax elegit. Jumaxa nayankataw sasina. Ukata taqpach aka mayordom katuqasinxa. Jumanakax ukrakit katuqapta. Qhipax khuchpi munasipkix, khuchiw narcostit. Uka uraq churitas nayatak, ukana. Nayax uka uraq mun munt sasin. Nan munayaxa uka. Maynixa yaqhipax thak munarakispapi, uka tawaqit nax munt sasin. Kuns jumanakax. Jumanakax. Janit mayordomo uka apnaqiri munapkta. Khitinakasa taqpacha mayordomo munapta. Khititix jan amtara kuns munapta jumanakax. Taqpacha aka mayordomo uka ajllirinaka. Ukata jumanakax ajllirt'apxarakim uka. Ukatpi, ukhan jumanakaxa, jumanakaxa. Jakawisanxa ukapachparakipi. Ukapachparakiw kunasa aski, kuns munta ukxa. Waki yanaka, ukuna, aka jan usuntañs. Ukay mä tawaqitanaks munapcha. Walis jiwaki, chach munapta. Ukatpi Tatitux six, jumax ajllisim sasina. Ukanaka munayatakixa, taqpach chuyma, ukat yaqhipaxa, wali yanakpi munarakix. Yaqhipax yatiqañ utanakan sarañ munaraki. Yaqhipaxa wali suma tawaqita munaraki. Yaqhipaxa, kuns munarakixa, ukap kunayman yanakpi jaqix munarakix. Pero Tatituxa jaytipi aka uraqirux. Chiqpacha mä suma yanak jaytaraki. Uka mayordomjampi jaytarakix. Aka San Mateo 4 jaljanx parlaskarakipï. Aka San Mateo 3, 5 jaljanxa parlaskarakipï. Bien, kamsañch munpachaxa. Khitinakas kusisiñänixa. Jachirinaka, jupanakapï kusisiñanix sipï. Kunjamtix parltan ukhama. Kunaymana yänakakipï phuqhantarakix. Khitinakas kusisiñanixa. Khititixa chuymaru phuqhant'asi ukanakapï kusisiñanix. Jesucristo mayni chuymapar manti uka. Uka Jesucristo mantasin, uk katuqasinxa, uk katuqasin, uka Jesucristoxa, uka yuqjama. Kuns naxa chhax iglesiäy sasin. Kuns nax iglesiäy sasina. Ukhampi maynixa amuyaraki. Kuna awt naxa thaqta, mä tawaqit nax munä sasina. Kuns nayaxa iglesiärakï sasin. Ukat últimorux khitirus iglesiänxa, aka mayordomorupï jupaxa iglesiarakïna. Kunästixa, tuqi, taqi yänaka, taqi yänaka kuna uraqisa, taqi yänakapï purirakix juparux. Kunay, taqi yänakapï aka, taqi yänakapï aka mayordomankix, uka pachparakipï, uka pachpapuniw jiwasan. Khitis kusisiñanixa, khitinakatixa ajllipki chiqpacha, aski utjki aka uraqin ukaru. Kuna aski yänakach utjixa. Akhunay, awtunakach utji. Janit ukaki. Jesucristorupï maynix thaqtix. Ukpï ajllisirakix. Kunawsatix katuqapta Jesucristo chuymanakamanxa. Ukhaxa katuqapta Tatitun arupa. Uka Jesucristo kunaymana yänakaw purini. Taqi kunti munapktax ukaw jutarakini. Jesucristo katuqta ukhaxa. Ukata ukham parlasin jumanakaxa. Kunskas jumanakax thaqtaptaxa. Jakawisanxa. Jiwasan jakawisanxa. Yaqhipanakaxa. Uka lut'isituknax munthasin. Ukat jupaxa ukakpï aptaraki. Ukanax mä, uka khuchi nayaxa ukak muntha sasin yaqhipa, uk aptasin. Ukatxa. Ukaxa. Uka jani amuyunipachaw sapï yaqhipax uñch'ukirakix. Jiwasaxa uñjasnaxa, ukanxa uñjaktampi. Pero jakawisanxa, chiqpach jakawisanxa, kunayman jan walinakakpï, mä jan amuyunjam ukham thaqtan. Kuna yatiqañ utanakana, kuntix munktan ukakpï thaqaraktan. Kunawsatix jiwasax parltanxa, aka Jesucriston arunakapa, ukapï, ukax janis mä walikaspa ukhamakpï uñjaraktan, janiw nax uk munkti sasin. Iglesiasaraktan ukaxa, ukata nayaxa, maysaruw sarä sasinpï amuyapxarakix. Kuntix munkix ukarukipï sararakix maynix. Ukata, jakawixaxa, kunaymana yänakxa, uka jan amuyuni jaqinakapkaspas ukhampi maynixa, ukham sarnaqapxarakixa, ukata khitisa ukar ukham amuyunaka churpacha, mä lokokaspas ukhama, ukata, mä aka jaqirux mä khitis amnaqpacha, uka, aka supayan mantat jaqixa, khitisa juparu amnaqpachäna. Ukham jakañapatakipï maynix uskuntarakix. Kunja jiwasaxa aka uñjatasinxa, khitisa jiwasan tesoro Jesucristopï jiwasan ukat katuqañasaxa, ukatxa kunayman jakawpï amnaqarakix, ukat jupaxa uñjataraki. Khititixa, khitisti amnaqkixa ukhama. Waljanipï aka iglesia tuqiru jutasipkarakixa. Ukat munapxarakiw, Tatitun munañap katuqañataki. Tatitun munañap katuqañatakix kun lurañapaxa. Jichha alwanxa uka pachparakipï, jumax Tatitun munasiñap katuqañamarakiti. Ukay Tatitun jan walip katuqañ munapxarakta. Ukat maynix jutasinxa, Tatitun munasiñapa katuqañataki. Janiw khitikis katuqkaspati aka Tatituna bendicionapxa. Ukatpï jumanakax puriniptax. Jumanakax utanakamankasipkasmasa. Ukatpï jumanakax jutapta. Inasa jumanakaxa k'iskatapsta, pero ukhana qunt'atasipktawa. Ukat yattapï, Tatitun arunakap ist'asinxa, ukhankaskiw sasina, Tatitun munañapax. Ukat uk katuqañatakixa, aka Tatitun bendicionap katuqaña, pä kastapï utjarakixa. Kun qawqha kastas utjixa, pä kastarakipï utjixa. Nayrïrixa, aka hijo pródigo ukatpï yatichaskaraki. Jupaxa uñjarakitaynapï tatapana bendicionap katuqañataki. Nayaxa lurakiristwa sasina. Ukat jupaxa, jupa pachpapï iyawsasirakïna. Nayax lurarakiristwa sasina. Taqi yänaks lurarakirist sasina. Nayax ch'amanïtwa. Naya pachpa ukhama, ukatpï utapat mistxarakïna. Ukat kuns jupax yatiqanirakitaynxa. Kuns uñjarakitaynxa. Llakisiña, manq'ata utjasiña, t'aqhisirakïna ukhama. Nayaxa manq'ata utjasirakïna. Jupaxa jiwpï uñjarakïna aka janchi tuqina. Jupaxa taqi aka taqi aka suyt'äwinakapapï saraqarakitayna. Ukatxa nayaxa mä aka awkixan, mä awkixan yanapiripak nayaxa, ukhamak nax katuqa, jupax khitinsa, jupaxa, jupax tatapan awki yuqaparakïnapï. Jichhax kamsaspa alixa, jupaxa mä uywatjama katuqt'asxit sapï sarakïna. Kawkïris mä uywatati askix ukay. Ukat jichhaxa aka waynax tatapat saraqir waynaxa kunjam masupax jikxatasxarakïna. Jichha uywatanakaxa wali manq'atataw jikxataski, nayaxa manq'at utjasiskta. Kunjam chuymapaxa saraqtana. Kunawstixa jupaxa ukhamakan, ukhapï, ukatpï jichha alwana ist'araktan. Mä kastakipï Tatitun bendicionap katuqaña, ukanpï yatiqaña saraksna. Ukan ukata jiwpï uñjarakï. Janiw suyt'äwix utjapuniti. Janiw ch'amas utjarakit nayrar sartañataki. Kunjams nax jakpachat mä jiwatjamaxtwa sasina. Ukatpï ukham uñjasiraki. Ukat jakäwipxa q'al tukjasiraki. Jan walinakar purisina. Ukata mä kastakipï utjarakixa, aka yatiqañatakixa. Ukat maynixa, ukata chuymapa aynacht'asina, ukat katuqaraki, janipï taqi ukhama jan walir purikarakitixa. Uka chiqpachansa, aka kasta Nayax janiw kunäkta sasina. Nayaxa ist'xaki sasina. Uka katuqasina, ukhama kut'xasina, ukatxa nayaxa Taytun munañapa katuqaraki sasina. Ukapi nayrïrix, ukat yaqha kastax kunaraksa. Yaqha kast katuqañatakisti maynix yatiti, yatinakamapï jumanaka. Nayax uka pachparakipï jaktarakiris. Ukata, nayax kuns luriristax sasina. Payir kasta kunjamapachas. Yaqhipax akan ikhaskarakipï ukhama junt'una qatasina. Ukatxa wali askipï akan yaqhipax ikhatsa. Pä kastaxa kunasa, kunas maynixa ikhataspa. Kunatsa ukhama qillqt'atäpacha aka hijo pródigo. Hijo pródigo ukxatxa kunatsa qillqt'atarakïpacha. Kunastix jumanakaxa iyawsapta, juman amuyunakamaruxa, ukat jumaxa, ukapï wali askxaramaraki. Janir uk paskïpanxa, jan aka jiwañ lugarar purakasinxa, kuns lurañanakamaxa. Janira kunjams maynixa uka, jan ukhama, jan walir puraspa. Ukpï maynix aka arunakapax yatichaskarakix. Ukat jupana yatiñapa churaraki. Janira uka jan walinak paskasinxa, katuqañapap maynixa, jupanay amuyupa. Uta bat mitsusinxa, ukat jupax ukhama, janiw, jan wal katuqarakispa. Kuns katuqañapaxa, Tatitun yatiñap katuqañapapï. Janiw nayaxa iyawskati näpachpa. Jan ukasti katuqaw Tatituta sasina. Uk katuqasasti, janiw kunas paskarakiniti, aka kasta yanakas. Phiq'ixist'asipkixa, pä kastapi utjarakix. Kunjam jumanakax munapta yatiqasina, ukay Tatitun arunakap chiqach jumanakaxa sarañ munaptaxa. Jumanakax kuna kasta jakhus munapta. Nayrïri ukay. Inas nax Tatitun arunaka ist'asin nayaxa, nayatakïpan sasina. Nayaxa yatiqañ munapuntwa sasina. Nax akhamanak yatiqasi nayaxa, ukata. Ukatxa naxa ukham katuqasina nayaxa, akapï Tatitun munañapax sasina. Ukat nipï khitisa, nayaxa manq'ata utjaytaw jikxatasiskta, payïristi kunasa, nayaxa, nayapachpi iyawsasina, aka Tatitun munañapa, Tatitun arunakap apawchasin nayaxa, t'aqhisiristwa sasina. Janiw nax jiwañ munkti sasina. Nayaxa, katuqaraki sasina. Uka yatiña naxa, katuqasina, ukata, Tatitun munañapa. Ukapï pä kastax sasina. Nayaxa kuntix muntha, uk muntha sasina. Ukata, kunastix maynixa, amparaytki ukhaxa. Ukhamakasinxa, Tatitux jichha alwanxa munarakipï. Jumanakaxa thaqtapxasma. Payïr kasta, jan jumanakaxa yatiqañar tirapxamti. Ukhama awkinakax ukata t'aqhisipxaraki. Ukat sarak nayaxa ukham jakarakta sasina. Jichhax jumaxa janiw nayjam jakatati sapï, ukham maynixa arxayarakix yuqaparux. Nayax jan wali jaqiyätwa. Jumaxa yatiqañ utar saram sasina. Ukat jumaxa nayaxa waynätwa sasina. Ukhampi maynixa ist'asinxa. Uka pachparakipï awkipjama. Ukatpï yuqapar jawsarakix. Jumaxa. Ukat maynixa sañaparakix, nayax jan waliru uñjt'atatitun arunakapa sasin. Ukat ukhama sasinxa, kuntakisa awkipax arxayi yuqaparuxa. Ukham maynixa Tatitur mañaparaki. Chiqpachansa. Maynixa katuqit nich katuqkix. Ukat waljanipï jani katuqapxarakiti. Ukata maynixa uk uñjasinxa, ukata jan walïr purisina, ukata waljanipï t'aqhisipxaraki. Aka arunakapanxa sarakipï. Ukat Jesucristoxa ayunir sarakïna, 40 urunaka, 40 phaxsinaka. Ukat Espíritu Santox apasinxa. Ukat phipaxa, ukana supayantan qunt'iskan, ukat phipaxa supayax ukhar arxarakix. Kunas supayax mayniru engañajañ munpacha. Ukata maynixa Tatitun arunakapa katuqasina. Ukat Jesucristoxa. Ukat maynixa ukhama kuntaki jan uka katuqañapataki, Tatitun munañapa. Ukata jupaxa Tatitun maysar apañataki. Ukatpï supayaxa maynirxa engañajarakix, sapa mayniru. Uka engañpï sapürunjam jupaxa engañarakix. Khititix japaki ukaru. Ukata San Mateo uka libro uñjt'apxam. Kimsa jaljanxa sipï, ukat juparuxa jutarakipï, ukapachax jach'a Kunjam Jesusaruxa engañajaskixa. Supayasti ukapachax jak'achasirakïnwa Jesusar yant'añataki, akham sasa: Jumatixa Diosan yuqapasta ukaxa, aka qalanakx t'ant'ar tukuyam sasa. Ukata uñjatarakiñäni. Pä kast arxaysixaya, pä kast jupax sarakispan supayaru, uka supay nayraqatana. Jumaxa nayaxa Taytun yuqapat nayaxa t'ant tukuyirist sasina. Ukatxa, kuns tukjañapaxa, supayaxa. Ukampi uka t'ant qalaru tukuyarakisam panjapi. Kunjam supaxa, Ukham uñjasinxa, uka milagro uñjasinxa, jupaxa Tatitun yuqappi uñjayasirakini. Janiti jupaxa uka qal jat'ant'ar tukuykaspa ukaxa, janipi Tatitun yuqapäkaspatix sasina. Uka qal t'ant'arus tukuypa janisa, jupaxa Tatitun yuqapäskapuni jupa. Janiw kunas ukax kamachkaspat jupax tukuyaskpasa, janisa. Jan ukasti jupaxa Tatitun wawapapunichxay. Janira jikiskasina Jesucristompixa, jupaxa amuyarakïnapinaxa, nayax juchararapunit sasina. Ukat mä uruxa Jesucristoxa, ukan aka cruz tuqin ch'akatat jikxataskän ukaxa, ukat nayaru q'ala q'umachxitu sasina. Ukham ist'aptaxaya, ukat jumanakatixa ukhama katuqapta iyawsaw tuqixa, Jesucristoruxa, jiwasanakax khitïtansa, khitis jiwasaxa, Tatitun yuq wawanakapätanu. Ukat jumatixa ukhama, aka Tatitun arunakapapï parlaskarakix. Kuntï iyawskta Jesucristoruxa, khititï jiwkï ukaxa, jiwasan taqpach juchanakasxa, kuntix katuqkta Jesucriston jiwatapsa jumanakaxa, Tatitun wawanakapätapï. Tatitun arunakapa parlaski. Kunastix manix iyawsxi Jesucristoruxa, ukax taqpach jiwasan juchanakas apasxaraki. Ukat jiwasaxa Tatitun wawaparakïtan. Ukatpï jiwasax aski jaqi, q'uma jaqi tukuyätaxaraktan. Pero jichha alwanxa supayax kunjam Jesucristorux sarakixa, ukhampi jumanakaruxa sasipkaraktam. Jumanakarux sapxaraktam. Jumanakaxa aka Jesucriston jiwatapar iyawsaptati, jumatixa iyawstaxa, qhispiyat jaqïsta ukaxa, jan juchanïxstaxa, jan jumax janiw k'arisiñamäkiti. Jumatixa k'arista ukaxa, qhispiyasiñaxta, janipï jumax tukjatäkarakismatix. Kunsa jan lurañapäkixa. Kunastix jan walinak lurki ukaxa, jumaxa janiw Tatitun wawapäktat sasina. Aka iyawsaw jakaw janiw wal apktati sasina, ukham supayaxa arxayaraktam. Jumatixa qhispiyañ katuqapktaxa, iyawsaptati Jesucriston jiwatapxa, taqpach jiwasan juchanakas q'umachxi ukanak iyawsaptati, katuqaptat qhispiyañxa, jichha alwanxa supayaxa arxayaptampi. Jumaxa Tatitun wawapätaw sasina. Jichhaxa tukuyam aka qalxa t'ant'ar tukuyam sasina. Ukat jumaxa, jumatixa aka janiw jumaxa qhispiyatäktat sasina. Jani kuna juch lurt'asina. Jan jumax. Aka Jesucristo jan t'ant'ar tukuyki aka qalanak ukaxa, jupaxa mä jikit wawapachati. Jumaxa janiw uka qalxa t'ant'ar tukuykati. Jumaxa ukham jupax supayax larusispänapi. Jupaxa tukuypa sanis tukuykpan uka qal t'ant'aruxa, jupaxa Tatitun yuqapapuniw. Ukhampi supayax maynixa, mayniruxa engañjaraki. Walis lurpan, jan wal lurpan, jiwasaxa Tatitun wawapätanu. Supayaxa ukhampi mayniruxa engañjaraki. Ukhama engañjaxa, kunjam supax sänxa. Kunjam Jesusax sarakïnxa, Jesusax sarakïnapi. Pusi t'aqanx sarakipï. Jan uka qala t'ant'ar tukuyañatakix jupaxa kuns sarakïnxa. Mayaki ullart'arakiñäni. Jesusasti juparuxa sarakïnwa: Diosan arupanxa qillqatawa, janiw jaqixa t'ant'a sapakikiti jakaniti, jan ukasti taqi kuntix Diosax siski uka arunakampiw jakarakini sasa. Kamsas Jesucristox sarakïna. Kamsas chiqa. Uk Taytun arunakapi jupaxa, kunasa wali importantexa, Tatitun arunakapa. Nayax janiw kunsa yatkti. Tatitu kunjamasa parlaski ukanak. Ukaw wali importantex sasina. Kunjams Jesucristox sarakixa, nayaxa Tatitun wawapatwa. Nayax janiw yatkti sasin. Tatitu yati. Nayat juk'amp jach'aw sasina. Ukatxa. Akana, ukhama. Janiw jaqixa t'ant'a manq'asaki jakaniti sasina. Kunatix Tatitun arunakapata mistki ukarjama jakañax sasina. Tatitun arupaw wali jach'ax sasa sarakïn jupaxa. Kamsas chiqa. Janiw jaqixa t'ant'ampik jakaniti, jan ukasti taqi kuna arunaktix qillqataki ukarjamaw jakan sasina. Ukat yaqhipaxa aka arunakapanx sipi. Tatitu, janiw jakanit sasina. Jan ukasti, janiw t'ant'ampi jakanit sasina. Kuna t'ant'at jupax parlpachäna. Kun jumanakax chhaqara manq't'asinipkta ch'alwan. Ukatxa, yunkayunakax kunsa manq't'asipxixa. Kun jumanakax manq'aptaxa, yaqhipax supitpi manq't'asipxar. Kuna junt'umitanaksa ukhama. Aka uraqinxa, kunayman walja jaqinakaw yanak munaraki. T'ant'pi yanak munapxi. Ukat jupanakax irnaqapxaraki. Jichha alwanxa wal qawqha jumanakasa. Kunjams jupanakax jakapxaspaxa. Kunasatixa. Kunaman yanak nax jan walir purt'ayasirista sapi amuyapxaraki. Ukat maynixa, kunjamanaksa manq'ani sasina, ukhampi maynix amuyarakixa. Kunawsatixa irnaqa ukat maynix llakisi. Aka arunakanxa kunjams qillqataski. Janiw t'ant'at jaqix jakanit sasina. Kamsañs ukax muni. Janiw manq'ampiki maynix jakkaspati. Jan ukasti, Tatitun arunakapa ist'asiw jakapxarakispa sasina. Uka Tatitun, ukham maynixa jakani sasina. Ukham ist'asinxa supayaxa. Kunjams ukhama Tatitun arunakapak ist'asin maynix jakaspa sasina. Kuns munixa. Ukatpi t'ant'a maynixa lurañapax. Ukat irnaqaraki. Kunayman yanak munasapi maynixa irnaqi. Khititix ist'kixa, pä kasta arxa. Janiw t'ant'ampiki jaqix jakkanit sasina. Taqi arunaka qillqataki ukampiw maynix jakarakin sasina. Nan amuyunakaxa apawachasina. Tatitun arunakapa maysaru apawachasina. Khititixa aka arunakapar iyawskikuxa. Ukhamaxaya. Khititixa apawachki aka arunaka. Janiw ukhamakïkiti, jan ukasti nax munapuntwa sasin manq'aña, irnaqaña. Jupanakaxa, khitirus arkapxixa. Khitirus arkapxixa. Aka. Ukat supayaxa Kunaymana yänakampipï engañajañ munixa Jesucristorux. Kunjamsa pä tuqinxa, phisqa t'aqana, supayasti ukkhaxa qullan Jerusalén markaruw irpäna, purisinsti templo patxaru irpsurakina, sarakinwa: Jumatixa Diosan yuqapästa ukkhaxa, aka patatpacha jaquqtam. Diosan arupansti siwa, Diosansti angelanakaparu khitinini jumaru uñjañataki, amparapampisti katuqarakïtam. Kayunakapmax jan uka qalanakampi usuchjasiñapataki sasa. Jumaxa, kayumaxa usuchjasintanich. Aka arunakap tuqixa, kamsasixa, supayxa. Janira aka Tatitun angelanakapaxa, jupaw irptaskistani sasina. Ukat jumaxa, Diosan wapästa jumax jaquqtam sapï sarakïna. Kunawsatixa uka patat jaqtki ukkhaxa. Tatitux. Jupax janit Tatitun yuqapäkäna. Tatitux jan ukkharu ist'ki ukkhaxa. Jupax jiwxaspänti janit jupax Tatitun yuqapäki. Jalaqtaskpas jan jalaqtpan, jupaxa Jesucristox Tatitun yuqapächxa. Lázaro uñt'aptati, Lázarox jiwxänapï. Kunawsatixa aka Jesucristox siskän ukkhaxa. Lázaro sapï sarakïna. Mistsunim sasina. Kunas ukat pasarakïna. Uka jiwapï Lázaroru ñach'antarakïna. Jesucriston arup tuqixa, Lázaroxa mistsunim sapï sarakïna. Uka jiwañarus atipjän ch'awas atipjän. Ukata, uka pachparakipï challwana jaqiru arxayaskix. Jumax taqpacha uka yänakama churata Tatitutakix janiw jumax manq'ätati sasin. Kunas pasan sasin. Ukham ist'asina. Ukat Tatituna. Janiw jupax kuns sakatay. Kuns kanakarakiti. Kuns jupax. Supayax engañakix. Ukatpï maynixa ukhama katuqasina. Ukatpï mayniru jakayarakix. Ukat jupaxa taqi jakäwipxa churaraki. Kunjama janis Tatitux ch'amanïkaspa ukhama. Ukatpï maynixa jakäwipa nä pachpaw nayax uñjasiñaxa sasina. Ukata jupaxa luraraki. Uk uñjapxasmati, ukapï supayana irnaqäwipax. Ukat Jesucristox kamsasänxa. 7 t'aqa sarakipï. Jesusasti ukxaruxa sänwa, Diosan arupanxa qillqatäwa. Janiw Tatitu Diosamaruxa yant'ätati sasa. Jumax saraskänisa. Janiw maynit dependkit uka, janiw kunatsa, jan ukasti Tatitun wapätwa. Tatitun arupaxa ukham qillqt'ataskiw sasina. Ukata 8 ukan, supayasti mayampwa Jesusaruxa irparakïna, mä jach'a qullu patxaru. Ukatsti uñist'ayarakïnwa taqi markanaka kunja sumantixa, ukanaka jach'arakïnwa tixa, ukatsti uksti sänwa, taqi akanak nayax churäma, jumatixa killt'asisin nayar yupaychitäta ukkhaxa sasa. Aka uraqi, jichha alwan aka supayaxa, jumaruxa, Apapxarakirisampi. Kawks apapxasmaxa. Wali alturu aptäma sasin. Kun uñjañapatakisa. Kunaman ñanaka. Aka uraqi uñacharakina. Ukata khititixa akana. Kunaman ñanakapi uñjacharakina. Ukatpï supayaxa, uka jach'a qullur irpsusinxa, aka uraqinx kunas utji sasina. Kunayman ñanakaw utji. Ukatxa, mä mayirakitaw sasina. Nayaru yupaychita sapï sarakina. Ukata, jumaxa uñtam, ukti muntax sapï sarakina. Ukatxa kamsas sarakinxa, nayaru yupaychita sasina. Nayaru yupaychita, Jesucristox kamsas sarakinxa. Uñjatakiñani. Aka 10 t'aqa kamsasixa. Ukapachasti Jesusaxa sänwa, saraqita nayata supaya. Diosan arupansti qillqatawa, Tatitu Diosamarukiw yupaychäta, jupa saparukirakiw sirvïta sasa. Janiw juk'achtak Jesucristox siskarakïnti. Kamsasixa, amukt'am saraqita sapï sarakïna. Saraqit nayata sapï sarakïna. Niya qhipa jilatanakax jikirisa. Ukanxa, kuns pasayarakixa. Kunat jumaxa. Tanto walja maranaka ukhama iglesia, ukhama pasayarakipï. Kamsas ukat mañax janiw nayaxa, janiw ukhamäkiti sapï sapxaraktax. Nayax kunjam katuqiristakama. Nayax jiwañaxänwa sasina. Kunjamas akan mañaxixasas. Jan ukasti. Uka awatiri tuqisiñak yatisin. Kun lurta. Jakawimaxa kunsi qhata sasina. Jumaxa jithiqtxam iglesia tuqita sasina. Jumaxa kunayman yatiqañ utanakaru saram sasina. Kunjams mayni ukat sixa. Kunawsatixa maynix ukham jilanakax amuyki ukanakaxa, diácononakasa, yaqhipa jilanaka ukhama, ukhaxa, kamsasiñapaxa. Jumaxa kuns parlaskta, kuns parlta, akanxa sipï, jumax jithiqita sapï sarakïna. Ukpï yatichaskaraki Jesucristo. May kuti, jumaxa, uka q'alxa, t'ant'ar tukuyam sasin. Uka, aka altat jumax jalaqtam. Akham arunakapax qillqataskiti kun. Jumaxa, ukhamxay jupaxa sarakïnxa. Yaqhipax jan walpï amuyapxarakix. Yaqhipax chiqpach ukhamasti jumaxa yatiqañanakamapï. Jesucristoxa ukapï chiqax jupaxa. Jiwas jakawisanxa may kuti, pay kuti, como engañastu ukaxa. Jumax saraqita siñapï. Jan arxayistati sasina. Aka arunakapanx siwa. Awkixax narux akham yatichitu sasina. Ukatpï maynixa saraqañ jithiqarakix. Ukhama ichaxa yatiqañani. Ladomanki jumanakarxa, ukhampi jumanakax arxayañanakamarakix. Jumax jithiqita sasina. Inamayaw iglesiar saraskta sasina. Kunat sumaxa wawanakam iglesiar apayta sasina. Aka uraqi Ukham maynixa juma laduman ukhaxa, jichhax yatiqayanixaya. Jichhaxa kunjams jumanakaxa sapxäta. Ay. Jan nayar uñtanipxisan ukasti juma ladunakamaru. Janiw nayaru sapxätati. Taqi nayaru sapxarakitani. Janiw nayaru sañanakawakit. Jan ukasti ladumankirinaka jumanakaru. Uka ladunakamanxa ukhama parlasi ukhama. Janipi. Ladunakamanakpi ukhama parlaptaxa. Ukatpi k'achatakpi ukhama, ukhama. Ukham walikiski wawatiri, sas ukhamakpi sapxaraktax. Max kuntix, kunsmtax nayaxa uk waxt'astin. Wali suma jaqitasa. Ukatxa parlasiskakirakipi. Khitirus arxayanakamax. Jan nayaru, nayar arxayapxistat. Jan ukasti supayaru sañanakama. Ukata, ukhamapï jumanakaxa supayaru sañanakama. Jumanakatixa, ukata, janiw maynixa uka laka arskxarakispati. Ukatpï sarakix, janiw nayaru mayampis arxayxistat sasina. Ukhampï sarakix. Tatitun arunakapanx qillqataskiwa. Khitiruki yupaychañapax sisa, Tatiturukiw maynix yupaychañapasipi. Ukata tukt'ayañataki aka supayasti uka pasatatxa sarawayxänwa. Ukatsti angelanakarakiw jutasina Jesusaruxa sirvipxäna. Janiw Jesucristoki ukhama. May kuti pay kutipï jutarakix. Supayaxa engañaxañataki. Ukat awkixaw wali juk'ampi jach'a. Awkixax ukham sarakitayna. Kamsas aka arunakapansix. Janiw jumaxa. Janiw jaqixa t'ant'ampik jakkaniti, jan ukasti taqi kuna arunakatix qillqataski aka arunakapan ukampiw jakarakini sasina. Supayaxa ukhampi arxayxani jumaxa. Aka arunakapanx siw. Janiw t'ant'ampik jakix jakkaniti, jan ukasti nayarux Tatitux yanapitu. Jupaw yatichitu. Kuna arunakatix qillqataki Tatitun arunakapaxa ukampiw jakan sasina. Yaqhipax ikiski ukatpi nayaxa jach'at arsurakta. Jan jumanakaxa ukhama yanapt'asisa jiwak ist'añataki Tatitun arunakapa. Ukhampi walja jilanakaxa supayan engañajata. Ukhama Tatitun arunakapa maysar pawchasina. Ukat jupanakax kunaks kamachapxarakixa. Ukatpï supayaruxa yupaychapxarakixa. Ukatpï supayaru yaqhipanakaxa katuqapxaraki. Iglesiaru jutasipkarakipï, pero supayaru ist'apxaraki. Ofrenda sasa supayaru ist'apxi. Walja jilanakaw ukham jakapxi. Aka Tatitun arunakapa apawachasina. Jichha alwan ukhampi yaticharakstux. Yaqha kasta. Uñjapxasmati. Kims kutipi, kims kutipi supayax yant'araki. Kims kutiw yant'i sapa jaqiru. Jesucristjam, jumanakatixa akham qillqataskiw sasina. Jumaxa saraqita sasina. Ukat supayax kamsas saspax. Ukaxa. Janiw jupaxa katuqkaspati Tatitur sasina. Ukatxa, Janiw kuns maynixa. Jup'amp, ukat jupaxa juk'ampi sarxaraki. Ukatpï maynixa, ukat waljanipï katuqapxarakiya. Ukata khitirusa yupaychapxixa, supayaruw yupaychapxi. Wiñaya jupa, ukat supayaxa katxasiraki. Akaqixa, jumax qullq munta, jumaxa aka yanakti munta, jumax uma yanak tuqirut sarat munapta, kunaymani yanakpi, ukatxa wachuq juchanak lurapxaraki. Ukatxa, ukata jalktxapxaraki. Ukat supayax ukhama tukjaraki jakawinakama. Ukhampi chhalwan ukhamxay katuqtaxa, ukatpï Jesucristoxa irnaqix. Tatituw juk'ampi jach'anayät sipansa. Aka arunaksa Tatitun chuymapanxa, ukankaski, está qillqataskiw aka arunakapanxa sasina. Jilanaka, aka qullan arunakapanxa sipï, jan jiwasaxa, Caín Abel uk jumanakax uñt'aptaxa, Caín jupaxa arunakxa maysarup awacharakïna. Caín jumaxa, nayaxa aka uraqiruxa jan wal uñjtxa sasina. Ukat jupaxa Tatitun arunakap maysap awachasina, ukat jupaxa kunayman aka yanaka kuntix achkikunak jupaxa, ukat kuns jupax Tatitun bendicionap katuqañ munarakïna. Ukat maldición jupax katuqarakïna. Jupaxa maysaruw apawachäna Tatitun arunakapa. Ukhamaxaya. Taqi kuna ti qillqataski aka arunakapan jiwasatixa jan walt'äwinaksa, ukaxa jiwasana Tatitun yatiñapa, kamsas uka yatiñapa munixa, Tatitun arunakapa. Inasa jani uñjatañjamäkchiti. Ukatxa, janiw nayaxa jan walir puriñ munkti sasina. Nayax esposaxampiw jakañ munta. Ukata nax aka uraqin jakaña munarakta sasina. Ukata janiw nayaxa nayapachpa iyawsiskat, jan ukasti Tatitun yatiñap katuqä sasina. Inasa jan jupaxa Tatitun arunakap jan juk'ampi katuqan, jan ukasti Tatituw wali jach'a, Tatituw juk'ampi yatiñani. Nax Tatitun arunakap uk katuqaraki sasina. Ukat Tatitux jumanakaru irpnaqapxätam. Kunästixa aka qullan arunakapanxa parlki ukhaxa Israel markankan Davidtax ukhaxa, kuns jupax lurana, aka Tatitun arkapaxa, ukhaxa, uka Tatitu nayaru bendición churkit jupaxa, ukat jupax sarakïna, jupan jakäwipxa, Tatitun jakäwiparu churasina. Tatitu nayar bendicikitan sasina. Ukatxa, ukham parlarakïna. Uka Aminadab ukan utapanxa kunjams apanipxänxa. Mä autotxa apanipxänxa. Ukat uka Tatitun arkapanxa, ukham apanisin, ukat mä tuqir jaytasinxa, mä tuqin janir jalaqtaykäsinxa, khitisa, jan jalaqtañapatakiwa. Tatituxa, ukat jupar jiwayarakïna. Ukata, qawqha maranakasa aka, 20 maranakaw uka Abimelec ukan utapankaskarakïna. Ukat 20 maranaka ukan jakasinxa, Aminadab ukan utapankän ukhaxa, q'alpi jupanakaxa pamparpacharakïna. Janiw mä arusa chuymapar mantkarakïnti. Kunjams uk yatsna. Janiti tipkna. Kunästixa Tatitu arkap apapkän ukhaxa, jupax q'ipxaruñapänapi. Jupax Yatipxipï taqi yanak jupax yatirakïna. Uka Aminadab jupaxa, Taytun arunakapa maysar apawcharakïna. Aka awtut jupaxa apañani sasina. Ukatpï Tatitux jupar jiwayarakïna. Ukat jani jupax mä ars katuqkarakïnti. Ukat jupaxa, ukana Davidaxa asxararakïnapï. Janiw nayaxa utaxarapkäti sasina. Nayaruxa Abinadab ukarjamaw jiwaytaspa sasina. Ukat yaqha chiqaru aparakïna. Aka Obed-edom ukan uthaparu aparakïna. Qawqha maranakas kun imataskarakïnxa. Mä phaxsi, pä phaxsi, kimsa phaxsisa, kimsa phaxsipï kun imataskarakïna. Chay jumanakax qawqha maras purt'asinipktaki aka iglesia tuqina. Yaqhipaxa mä semanakikan. Yaqhip mä phaxsi, inasa kimsa phaxsi kanqhapsta. Jumanakax ukaxa, ukhakamkipi. Uka Taytun munasiñapax katuqañataki. Aka casa de Obed-edom jupaxa, kunakasta bendición churanxa, taqi yanak jupax churarakïna. Esposap wawanakapsa, kunamana yanakpi churarakïna. Taqi yanak churarakïna. Kuns nas purinxa, qawqha janipi walja pasnaka munaskar. Ukata, aka Obed-edom sata. Tatitun arunakapapi ukanaka. Uka tuqasinxa, uka tuqasaxa, nayaxa, jichhaluxa, utanakamana, jakawinakamana, kunas purininixa, Tatitun munañapa bendicionapaw purinarakïn. Jichhürunakanxa, khitisa jan yatki. Jesucristo alaxpachana aka cruz tuqin jiwawayi. Jiwasan juchanakasa, taqi kuna muntpach entero yatiraki ukxa. Taqiw yati. Jesucristoxa purinisina, uka taqpach jiwasan juchanakasa pasxatapa. Ukat ukhan purinisinxa, Jesucristoxa jiwit janich jiwkix. Ukat jiwix ukatsti, jaktaniraki, taqpach jiwasan juchanakas apasxit janich apaskix, apasxipi. Taqi juchanakas qupachpaw q'umansxaraki. Aski q'uma jaqixtanwa. Ukat yaqhipanakaxa, ukham ist'asina, aka Taytun arunakap ist'asinxa, uka qullan arunak tuqiw maynix, ukhama. Jisk'arukipi uñjapxarakix. Ukata, nayaxa uñt'añanitwa sasina. Sapür jucha lurasin, kunjamat nayaxa juchararapunit sasina. Ukham yaqhipax parlaraki. Ukhama jayanich ukhamakix. Ukat yaqhipaxa ukhama. Juk'ampi nayaxa aparakirista sasina. Janiw kuntakisirikiti sasina. Ukatpi sapxarakismaxa. Sarakix. Jesucristox uñist'ayarakinapi. Inas supayax jutasin jumanakar engañañ munapstam. Kunjams engañapxiristam jumanakaxa. Kunjams jumanakax sañanakamaxa. May kuti, pay kuti, kims kuti jutasinxa. Jumaxa. Kamsasañapaxa. Jumaxa jan arxaystat sasina, saram sasina. Ukham nax katuqasina, Tatitun arunakap katuqa sasina. Ukat supayaxa, janiw mayampi sumaruxa ist'xatamti. Niw molestxatamti, jan ukasti, khitis jutanixa, Uk Tatitun qullan ajayu angelanakapaw jutarakini. Ukat jiwasaru yanapstani, churarakstani. Ukhama Tatitur jan sirvkasinxa, supayarupi katuqapxaraki. Aka k'asta thaqhix khitis jutixa, supayapi jutixa. Supayapi jutaraki. Ukat jutasinxa, ukat supayax aparaki. Taqi tuqir apasinxa, uka tukt'axañataki, mä Romanos librompi uñjat'añäni. Romanos 1 jaljata. 22 ukata. Jupanakaxa wali yatiñanjamakiw tukupxi, ukampisa janiw kuns yatipkiti. Ukatwa Diosan jach'a k'ajkir kankañapaxa khaqunikapxaraki jiwarinakaxa. 25 uka mayakuñxa. Diosan chiqa kankañapar jan iyawsasina kuntixa k'arïki ukar jaysapxatap layku, ukatsti kuntix Diosaxa lurkatayna ukanakarukiw yupaychapxi Diosar yupaychañat sipansa chiqpachansa. Ukatxa kamsasixa, aka mä khitisa aka lurarakixa, uka Tatitupi chiqpacha, ukampi tukuyxaraki. Ukat ist'aptati, jiwasatakixa, ukat aka alfarero ukaxa, janipi jupaxa sum jikxataskitix. Ukatpi Tatitutpi dependerakixa. Ukat khititix lurirïki ukaxa, jupaxa, nayaxa aski jaqïtwa, nayax lurarakiristwa sasina. Kuns ukat jupanakax lurapxarakixa. Ukat jupa khitinakarusa iyawsañanakapa. Jiwas lurt'askistu jupanakarupi yupaychañanakapäna. Kuntix jumax jisk'itat uk luraki, ukat jupanakaxa khitirusa yupaychapxixa, jiwaspachpapi, nayaw razonanit sasin. Walja jaqinakapi ukata nayarux, nayapachpar jumaxa razonanitaw sasin. Wali kusaki, walikiskiw sasin. Kuntix jumaxa luraskta ukaxa walikiskiw sasina. Ukatxa ukhampuniw sasina. Khitirus ukat nayarupi janiw Tatituru katuqapkiti. Ukat nan aruxarukiw ist'asipxta, ukhampi sapxarakix. Jupa amuyuparjama ukhamaxaya. Walja jilanaka ukhama jakapxaraki, supayaru iya yupaychasina. Ukatpi Tatitux kunastix irnaqañ munki ukaxa, jan waliru puripxarakix. Uka jakawxa jan jumaxa, inasa jumaxa, munañasaru inasa sarnaqsiyätan. Ukat jumanakaxa, ukhamaxaya, saraqita nayata sasina. Janiw nax mayampis ist'kämati. Janiw nax munañaxarjam sarnaqkäti. Jan ukasti qullan arunakapan parlkix ukham aru maynix jakañaparaki. Ukat nax Tatituru yupaycharaki. Tatitun arup ist'asina, ukata uk naxa ukham jakaraki sasin. Ukat jakawimanxa Tatitun munañapaw purinin. Tatitun juman taqi kuna yanaka ist'ararakini. Ukat jumaxa Tatitun bendicionapa uñjarakïta. Ukat jichha alwanxa ukhama jiwasana munañasa apanukusina, janiw jiwaspachpa ist'asina. Jichhata ukata ist'asin Tatituna munañapa. Ukat Tatitux jumanakaru wali mä instrumentopjam amnaqapxarakitam. Juman aka Bolivia markansa ukapachparaki. Ukhama jichha alwana akhakama parlt'asiraktan. Anuncionakaru jichhaxa purt'arakiñäni. Aka Misión Buenas Nuevas uka tuqinxa kunasa, kunasa wali uñjaskaraktan. Aka kunjamsa maynixa wasitata yurispa ukanak jiwasaxa yatichaskaraktan. Kunjamsa jiwasaxa ukatxa Tatitun arunakap katuqasina, taqi jupanakaw katuqarakini, ukpi jiwasanakaxa parlt'asiskaraktan, inasa khitinakasa nayrir uru jichhüru purt'asinipkta, khitisa Uka khitisa uñt'apta, taqini uñjapta, jupax nayripacha, jupax purt'asinki. Khitasinkakiw Tatitux purt'asinkakiw aka tuqiru, taqi jupanakaxa katuqañataki. Inasa uñt'apkta, inasa jichhaxa.